ada yang enggak yang mau jadi kan? Di and this one kilo $10 yeah pasta like $10 see I like now you got one knife how is that boy $26 yeah. $26 how much $1.3 just pay the $6 okay I like pasta Four hours. And this one kilo amas? This one kilo amas? $8 per kg. Yeah, money keep ready. This one, money keep ready. This, see this one counting, Amma. Why you want 9? How many? Some the one can 1 kg. 2 kilo coming back. Wait, I'll give one more. Seven. Like one more line. One more. How much? My one? No, this one here. 18.90 this side, right? 18. How much? How much? My one, 18. I like 2.5. Go. 9 2 5 34 3 4 5 6 7 8 9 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